Penod 33 Dyma deithiau meibion Israel yr haiaid eithant allan o dir yr aifft yn ei lluoedd dan law Moses ac Aron, a Moses a ysgrifennodd ei menediad hwynt allan yn ôl ei teithiau wrth o'r yr arglwydd, a dyma ei teithiau hwynt yn ei menediad allan. A hwy a ychwan asant o'r amesis yn y mis cyntaf ar y pymthegfed dydd o'r mis cyntaf, Tranoeth wedi'r pasg yr aeth meibion Israel allan a llaw uchel yng ngolwg yr eifftiaid oll. A'r eifftiaid oedd yn claddu pob cyntaf anedig yr hael addasau i'r arglwydd yn ei misg a gwneithau i'r arglwydd farn yn erbyn ei diwiau hwynt hefyd. A meibion Israel ac ychwanasant o'r amesis ac awersyllasant yn sicoth. Ach chychwynasant o sicoth a gwersyllasant yn etham, yr er hon sydd ynghŵr yr anialwch. Ach chychwynasant o etham a throesant drachefni piha hiroth, yr er hon sydd o flaen bal seffon, ac a wersyllasant o flaen migdol. Ach ychwanasant o piha hiroth ac a eithant trwy ganol y môr i'r anialwch. Ach er daith tri diwrnod yn anialwch etham a gwersyllasant y ym Mara. A chychwynasant o Mara a deithant i Elim, ac yn Elim yr ydoedd deuddeg o ffynhonau dofr a deg a thrigain o balmwydd, a gwersyllasant yno. A chychwynasant o Elim a gwersyllasant wrth y môr coch. A chychwynasant o ddi wrth y môr coch a gwersyllasant yn anialwch syn ac o anialwch sy'n y cychwynasant ac y gwersyllasant yn Doffca. A chychwynasant o Doffca a gwersyllasant yn Alus. A chychwynasant o Alus a gwersyllasant yn reffidim, lle ni doedd dofr i'r bobl i’w yfed. A chychwynasant o Rheffidim a gwersyllasant yn anialwch Seinau. A chychwynasant o anialwch Seinau, a gwersu yn cibroth hatafa. A chychwynasant o cibroth hatafa a gwersyllasant yn haseroth. A chychwynasant o haseroth a gwersyllasant yn rithma. A chychwynasant o rithma a gwersyllasant yn rimon pares. A chychwynasant o rimon pares a gwersyllasant yn libna. A chachwn asiant o lupna a chwersullasant yn rhisa. A chachwn o risa a chwersullasant yn cehelatha. A chachwn o cehelatha a chwersullasant y mynydd safer. A chachwn o fynydd safer a chwersullasant yn harada. A chachwn o harada a chwersullasant y maceloth a chychwynasant o maceloth a gwersyllasant yn tahath. A chychwynasant o tahath a gwersyllasant yn tara. A chychwynasant o tara a gwersyllasant yn mythca. A chychwynasant o mythca a gwersyllasant yn hasmona. A chychwynasant o hasmona a gwersyllasant ym moseroth a chychwyn asant o Moseroth a gwersyll asant yn Bene Jacan. A chychwyn asant o Bene Jacan a gwersyll yn Hor Hagidgad. A chychwyn o Hor Hagidgad a gwersyll yn Jotbatha. A chychwyn o Jotbatha a gwersyll yn Ebrona. A chychwyn o Ebrona a gwersyllasant yn Esion Gaber, a chychwynasant o Esion Gaber, a gwersyllasant yn anialwch Syn. Hwnnw yw Cades. A chychwynasant o Cades, a gwersyllasant y Mynydd Hor, yng Nghur Tir Edom. Ac aron yr ofeiriad a aeth i fyny i fynydd Hor, wrth orchymyn yr arglwydd, ac a farw ynno yn y ddeugeinfed flwyddyn wedi dyfod meibion Israel allan o dir yr aifft yn y pumed mis ar y dydd cyntaf o'r mis. A Caron oedd fab tair blwydd ar higain a chant pan fi farw y mynydd hor. A'r brenin arad y cananeiaid, yr er hwn oedd yn trigon y deau yn hir canan, a glybu am ddyfodiad meibion Israel a chychwanasant o fynydd hor a gwersyllasant yn Salmona. A chychwanasant o Salmona a gwersyllasant yn Dinon. A chychwanasant o Pinon a gwersyllasant yn Oboth. A chychwanasant o Oboth a gwersyllasant yn Ije Abarim ar derfyn Moab. A chychwanasant o Ije Abarim a a gwersyllasant yn Dibon Gad, a chychwynasant o Dibon Gad a gwersyllasant yn Almon Diblathaim, a chychwynasant o Almon Diblathaim a gwersyllasant ymynyddoedd Abarim o flaen nebo, a chychwynasant o fynyddoedd Abarim a gwersyllasant yn Rhosydd Mwab wrth yr Iorddonen ar gyfer Jericho a gwers y llasant wrth yr Iorddonen o Beth Jesimoth hyd wastadedd sitim yn Rhosydd Moab. A llefarodd yr arglwydd wrth Moses yn Rhosydd Moab wrth yr Iorddonen ar gyfer Jericho, gan ddywedud, wrth wrthweibion Israel a dywed wrthynt, Gan eich bod chwi yn myne dros yr Iorddonen i dir’ canan, gyrwch y maith holl drigolion y tir o'ch blaen, a dinistriwch eu holl luniau hwynt, dinistriwch hefyd eu holl ddelwau tawdd, a difwynwch hefyd eu holl uchelfeidd hwynt. A goresgynwch y tir, a thrigwch ynddo. Canes roddais y tir i chwi i'w berchenogi. Rhenwch hefyd y tir yn etifeddiaeth rhwng eich tyluoedd wrth goelbren. I'r aml chwanegwch ei etifeddiaeth ac i'r anaml prynhewch eu etifeddiaeth. Byddai deiddo pob un yma lle yr el y coelbren allan iddo, yn ôl llwythau eich tadau yr er etifeddwch. Ac o'n i yrwch y maeth breswylwyr y tir o'ch blaen, yna y bydd yr hau a weddillwch ohonynt yn gethru yn eich llygaid ac yn ddrain yn eich ystlysau a blinant chwi yn y tir y trigwch ynddo, a bydd megis yr amcennau meithir iddynt hwy y gwnaf i chwi. Pynod 34. A llefarodd yr ar ardwydd wrth Moses gan ddywedyd, Dorchymyn i feibion Israel a dywed wrthynt Pan ddeloch chwi i dir canan, dyma'r tir a syrth i chwi yn etifeddiaeth sef gwlad canan a'i therfynnau. A'ch tu deau fydd o anialwch syn, ger llaw edom, a therfyn y deau fydd i chwi o gwrw môr heli tu ar dwyrain. A'ch terfyn a amgylchynna o'r deau i ryw acrabim, ac a ac a trosodd i syn, a'i fynedi allan fydd o'r deau i cadesbarnea, ac a a allan i hasar adar a throsodd i asmon. A'r terfyn a amgylchynna o asmon i afon yr aifft, a'i fynediad ef allan a fydd tu ar gorllewin. A therfyn y gorllewin fydd y môr mawr i chwi, sef y terfyn hwn fydd i chwi yn derfyn gorllewin. A hwn fydd terfyn y gogledd i chwi, o'r môr mawr y tueddwch i fynydd hor, o fynydd hor y tueddwch nes dyfod i hamath a mynediaid y terfyn fydd i sedad. A'r terfyn a allan tu a siffron a'i ddiwedd ef fydd yn hasar enan. Hwn fydd terfyn y gogledd i chwi. A therfynwch i chwi yn derfyn y dwyrain o hasar enan i seffam. Ac aed y terfyn i weired o seffam i ribla a'r di dwyrain ein a disgynnedd y terfyn ac aed hyd ystlus môr cynareth tu ar dwyrain. A'r terfyn a i weiret tu ar i orddonen, a'i ddiwedd fydd y môr heli. Dyma'r tir fydd i chwi a'i derfynnau o amgylch. A gorchmynodd Moses i feibion Israel gan ddywedyd, dyma'r tir ar enwch yn etifeddiaethau wrth goel Yr hwnna orchmynodd yr arglwydd ei roddi i'r naw llwyth ac i'r hanner llwyth canes cymerasa'i llwyth meibion rhywben yn ôl tu ei tadau, a llwyth meibion gad yn ôl tu ei tadau, a hanner llwyth manase, cymerasant, meddaw, eu heti feddiaeth. Dael a hanner llwyth a cymerasant eu heti o'r tu yma i'r Iorddonen yn agos i Jericho, tu ar dwyrain a chodiad hael. Llefarodd yr arglwydd hefyd wrth Moses gan ddwedud, Dyma enwau y gwir ar anant y tir yn etifeddiaethau i chwi, Eliasar yr Offeiriad a Joshua Mab ac un pennaeth o bob llwyth a gymerwch i rannu y tir yn etifeddiaethau. Ac fel dyma enwau y gwir o lwyth Judah, Caleb Mab Jeffwne, ac o lwyth Meibion Simeon, Semiwel Mab Amihud, o lwyth Benjamin, Elidad Mab Cislon... a Bwci Mab jogli yn bennaeth o lwyth Meibion Dan... o Feibion Joseph Haniel Mab Effod... yn bennaeth dros lwyth Meibion Manasseh... Cemiwel hefyd Mab Siftan... yn bennaeth dros lwyth Meibion Effraim... ac Elisafan Mab Ffarnach... yn bennaeth dros lwyth Meibion Sabiwlon... Paltiel hefyd Mab Asan yn bennaeth dros lwyth meibion i sachar. Ac achihwyd mab Salomi yn bennaeth dros lwyth meibion aser. Ac yn bennaeth dros lwyth meibion naftali, pedahel mab amihwyd. Dyma yr hau a orchmynodd yr arglwydd iddynt rannu etifeddi eithau i feibion Israel yn hir canan. Penod 35 a llefarodd yr arglwydd wrth Moses yn rhosydd Moab wrth yr Iorddonyn yn agos i Jericho gan ddwedyd, gorchymyn i feibion Israel roddi ohonynt i'r lefiaid o etifeddiaeth ei meddiant ddinasoedd asoedd i drigo yn ddynt. Roddwch hefyd i'r lefiaid faes pentrefol wrth y dinasoedd o'i hamgylch. A'r dinasoedd fyddant i ddynt i drigo yn ddynt, a'i pentrefol feysydd fyddant i'w hannifiliaid ac i'w cyfoeth ac i'w holl fwystfilod. A meysydd pentrefol y dinasoedd yr aroddwch i'r lefiaid, ac yr er heiddant o fyr y dinas tuag allan, fil o gyfyddau o amgylch. A mesurwch o'r tu allan i'r dinas o dir dwyrain, ddwy fil o gyfyddau, a thiar deau, ddwy fil o gyfyddau, a thi ar gorllewin, ddwy fil o gyfyddau. A ’r gogledd ddwy filog i fyddai, a’r ddinas fydd yn y canol, hyn fydd iddynt yn feyydd pentrefol y dinasoedd. Ac o’r dinasoedd ar oddwch i’r lefiaid, byddai chwech yn ddinasoedd noddofa, yr rhai aroddwch fel y gallor llawer idioog ffoe yno, a'r hoddwch ddwy ddinas a deugain atynt yn y chwaneg. Yr er holl ddinasoedd ar wch i’r lefiaid byddant dinas ddinas adegain, hwynt, a degain, hwynt a'i pentrefol feysydd. Ar dinasoedd yr hau ar oddwch fydd o feddiant meibion Israel, oedd hi ar yr aml eu dinasoedd yr hoddwch yn aml, ac oedd hi ar y pryn yr hoddwch yn bryn. Po un yn ôl ei etifeddiaeth a etifeddant, a rydd i'r lefiaid o'i ddinasoedd. A llefarodd yr arglwydd wrth Moses gan ddywedydd, lle fara wrth feibion Israel a dywed wrthynt, eloch dros yr iorddonen i dir canan, yna gosodwch i chwi ddinasoedd, Dinasoedd noddfa fyddant i chwi, ac yno y ffu y llawr i a laddo ddyn mewn amryfusedd. A'r dinasoedd fyddant i chwi yn nodfa'r hag y dialydd, fel na ladder y llawr i ddiog, hyd o'n ei safo gerbronig yn ei lleidfa mewn barn. Ac o'r dinasoedd yr hau chwech fydd ei chwi yn ddeunasoedd noddfa. Tair dinas ar oeddwch o'r tu i orddonen, a thair dinas ar oeddwch yn hir canan. Dinasoedd noddfa fyddantwy. twy. I feibion Israel ac i'r diethyr, ac i'r ymdeithydd a fyddo'n ei misg, y bydd y chwe dinas hyn yn noddfa. Fel y gallo, pob un a laddo ddyn mewn amryfusedd ffoi yno. Ac os a gofferin hiarn y trawodd ef, fel y bydd farw, llawr i ddiog i wefe, lladder y llawr i ddiog yn farw. Ac os a chareg law, yr er hon y byddai efe farw a'i phlegid, y trawodd ef a'i farw, llawr i ddiog i wefe, lladder y llawr i ddiog yn farw. Neu os efe a'i trawodd ef a, a llawfon, yr er hon y byddai efe farw a'i phlegid, a'i farw, llawr i ddiog i wefe, lladder y llawr i ddiog yn farw. Dialydd y gwaed a ladd y llawr i ddiog, pan gyfarfyddo ag ef, efe a gef, ef e a'i lladd ef. Ac os mewn cas y gwthia ef e ef, neu y teifl ato mewn bwriad, fel y byddo ef e farw, neu ei daro ef law, mewn galan astra, fel y byddo farw, lladder yn farw yr hwnna'i trawodd. Llofrydd yw hwnnw dialydd y gwaed a ladd y llofrydd pan gyfarfyddo a gef. Ond os yn ym ddi symwth, heb balanastra, y gwthia efe ef, neu y teifl ato un offeryn yn ddi fwriad, neu ei daro efa chareg, a phlegyd, eu ef a chareg, y byddai efe farw ei phlegid, heb ei weled ef, a fferi iddo syrthio arno, fel y o farw, ac efe heb fod yn elun, ac heb geisio niwed iddo ef, Yna barned y gynnu lleidfa rhwng y trawydd a dialydd y gwaed, yn ôl y barned i geisau hyn. Ac a y gynnu lleidfa y llofrydd o law dialydd y gwaed, a throed y gynnu lleidfa efi ddina sein oedd yr er hon y ffodd efi iddi, a thriged yn tai ynddi hyd farwolaeth yr archoffeiriad, yr hwnna ein einwyd ar olew cysegredig ac os y llofrydd gan fynedd a, a allan o derfyn dinas ein oddfa, yr er hon y ffodd i fe iddi, a'i gael o ddialydd y gwaed allan o derfyn dinas ein a lladd o ddialydd y gwaed y llofrydd, na'r oedd e'r hawl gwaed yn ei erbyn. Can o fewn dinas ein y dylu drigo, hyd farwolaeth yr archoffeiriad. Ac wedi marwolaeth yr archoffeiriad, dychweled y llofrydd i dir ei etifeddiaeth. A hyn fydd i chwi yn ddeddf farnedig trwy eich cenedlaethau yn eich holl drigfannau. Pwy bynnag a laddo ddyn wrth a ddwedo tystion y lleddir y llofrydd ac un tyst ni chaiff dystiolaethu yn erbyn dyn i beru i farw. Hefyd, na chymerwch iawn am einioes y llofrydd, ar hwn sydd ddeog i farw, ond lladder ef yn farw. Ac na chymerwch iawn gan yr hwn a phodd i ddinas ein oddfa, er cael dychwelyd i drigo yn y tir, hyd farwolaeth yr ofeiriad. Fel na halogwch y tir yr ydych ynddo, canes y gwaed hwn a halogar tir, a'r tir ni lanheir o ddi wrth y gwaed a dywallter arno, ond da gwaed yr hwnna'i tywalltodd. Am hynny, Nac a y tir y trigoch ynddo, yr hwn yr ydw i fi yn preswylio yn ei ganol. Canus mae fi yr ar arglwydd ydw i fi yn preswylio yng nghanol meibion Israel. Penod 36 Pennau cenedl tylwyth meibion gilead, mab machir, mab manase, o dylwyth meibion joseph, a ddeithant hefyd ac a lefer asant ger bron Moses a cher bron y penad sef pennau cenedl meibion Israel. Ac a ddywed asant, yr arglwydd a orchmynodd i'm harglwydd roddi'r tir yn etifeddiaeth i feibion Israel wrth goelbren, am harglwydd a orchmynwyd gan yr arglwydd i roddi etifeddiaeth salfad ein brawd i'w ferched os hwy a fydda'n twragedd i'r ai o feibion llwythau eraill meibion Israel, yna y tynnu'r ymaith eu hetifeddiaeth hwynt oddi wrth etifeddiaeth ein tadau ni, ac a'i chwanegu'r at etifeddiaeth y llwyth y byddant hwy ei ddynt, a phrin heir a'r randir ein hetifeddiaeth ni. A phan fyddo y jubili i feibion Israel, yna y ei eu hetifeddiaeth hwynt at etifeddiaeth llwyth yr hau y byddant hwy eiddynt, a thorir eu hetifeddiaeth wynt o ddiwrth etifeddiaeth llwyth ein tadau ni. A gorchmynodd Moses i feibion Israel yn ôl gair yr arglwydd gan ddywedyd, mae llwyth meibion Joseph yn ddywedyd yn union. Dyma y gair orchmynodd yr arglwydd am ferched salfad gan ddywedyd, Byddant swragedd i'r rhai y bydd o da yn ei golwg ei hun, ond i rhai o dylwydd llwyth ei tad ei hun y byddant yn swragedd. Felly, ni threigla etifeddiaeth meibion Israel o lwyth i lwyth. Can esglynu awna pob un o feibion Israel yn etifeddiaeth llwyth ei dadau ei hun. A phob merch yn etifeddi etifeddiaeth o lwythau meibion Israel a fydd rhaid i un o dylwyth llwyth ei thad ei hun, fel yr etifeddo meibion Israel bob un etifeddiaeth ei dadau ei hun. Ac na threigled etifeddiaeth o lwyth i lwyth arall, canes llwythau meibion Israel a lynnant bob un yn ei etifeddiaeth ei hun. Meigis y gorchmynodd yr arglwydd wrth Moses, felly y gwnaeth merched salfad. Canis Mala, Tirsa a Hogla a Milca a Noa merched salfad fiant antyn wragedd i feibion eu hywythredd. I wir o dylwyd manase fab Joseph y biant antyn wragedd, a thrigodd ei hetifeddiaeth wynt wrth lwyth tylwyth eu tad. Dyma'r gorchymynion ar barnedigaethau a orchmynodd yr arglwydd i feibion Israel trwy law Moses yn Rosydd Moab wrth yr Iorddonen yn agos i Jericho.